Sonnet impressionniste. Quelle âme revêtir dans cette forêt vierge, qui va, grimpant les monts, au ciel donné assaut, où la terre garde l'empreinte d'un sursaut, par quoi, depuis des temps fabuleux, elle émerge. Arrière fatuité, loin de moi rire sot, que l'on promène au bal, dans la rue ou l'auberge, comme si j'explorais quelque nouvelle berge, l'or et l'âme qui sied en face d'un berceau. Ce bois évocateur de l'humaine origine, où la hache, plus tard, sonnera la ruine, écrira ma devise. Espérance et regret. Si ma chair tremble et crie en la montée abrupte, j'accuserai ma chair plutôt que la forêt. Je serai désormais plus fort au jour de lutte. Sonnet impressionniste. J'avance. La nuit vient. Tout le rouge et le vert, la gamme chromatique où le jaune domine, se sont changés en noir depuis que je chemine, et la brise s'exerce aux rafales d'hiver. Quel trou miraculeux pour bâtir un enfer. Il a, plein de vapeur, déjà l'air d'une usine, et Satan cueillerait alentour sa résine. Il me semble qu'ici des hommes ont souffert. J'ai frisson. Est-ce un arbre ou quelque bête fauve qui se profile sur la côte demi-chauve? J'irai, mieux vaut risquer que retourner là-bas. Je sens ce geste plus frondeur que téméraire. C'est se dire, escomptant son bonheur ordinaire, peut-être je mourrai, mais je ne le crois pas. Sonnet impressionniste. La nuit avec ses mains d'insidieux génie, jumelle du néant sardonique et blasé. Hier, la nuit, qui tient le sarcasme aiguisé, déléa dans mon cœur la mort, gai l'ironie. Alphabet primitif, simple mnémotechnie. Au clair soleil, je vois dans ce monde hérissé la houle que fige le globe un peu lassé, en mémoire de son effroyable insomnie. Confusion des verts, des rouges et des ors, folle enchevêtrement de plantes, d'arbres morts, pas un seul tronc qui n'ait sa cour. Exubérance, richesse du présent, gloire de l'avenir. Dans la terre, bientôt, ces couleurs vont s'unir et tisseront l'or pur des moissons. Espérance. Sonnet impressionniste. Les haches sonnent dures. Le sol est presque nu. À la terre, les gels d'automne se font rudes. Amante qui chasse à l'amant par lassitude et souffre
que notre amour n'est pas venu. Douleur inhérente au changement d'habitude, plein de souches et maigre auprès du mont Charnu, un coteau que la fin de l'homme a reconnu, monte des crocs géants aux riches altitudes. Doute cuisant, un tel chaos de bois brûlé, ces ronces, plus loin, la baissière glaçante, seront-ils un berceau propice au tendre blé? Et sur la forêt haute, auguste et menaçante, une telle beauté tombe du ciel en feu, que le blé me paraît en échange bien peu.